Digiɲa soxen kiten na kammo a haramunte ɲene. A ro no alwashimu ɲa kiten di. Soxonde. Soxonde ni mane xa i na haten dingira yogo cokki cokki. Ti mexenci hasuyi, meselle si hasuyi. Na ho binne lati. Mana kuleri suradi, a battenga toxayi a halle, a saha halle. Somo soxoyen na ke ɲa noxondi, haten kutten coxonden na ke ɲa noxondi, digiɲa soxoyen na ke ɲa noxondi. A kabante ɲani, a kabante ɲani. An ni yogono moxo ti digiɲa soxoyen ke, a ga na ɲi digiɲa ŋatte ŋa na ɲan kama ŋa fontayi. La, wonati a ga na ɲi na meselle ŋutu. Na digiɲa ɲaŋana cakki, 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 ken ŋa hore bure bugandini a ga jaharana. A ma sogona na ho binne kellay. A kama Allah sahana. Somo ŋatte a ga na ɲi na cakki, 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 hore bure ke ga bakka ken ɲa ga sahandini. A ma sogona na ho binne kena ya ga jagono. An ga ra cakku, cakku ta hore binne, hore bure ŋa bugu ta kana jara. Xa soninka ɲamban po xase ɲani, a do silamaxu nganta me wutu. Na digiɲa coxona bina hinandi xa kir Allah tagayen paraxunde ɲani. Na somen coxona hinandi xa kir Allah tagande in paraxunde ɲani. Faren da ke ɲa ko hadise ke di nanti Allah a da yaxarin coxondana ŋa fatenga a da langa. A do kebe ga dabarnayi. I ga dabarni kebe hatenga. A do kebe ga dabarni hatenga. Allah di su langa. La'anun xani mane ga na Allah tondi baka Allah hinnenga. Allah ko men la tondi baka hinnenga. A gi haten coxono. Na fo binne Allah ma bula ma si hasu. Sere be ga dabarna dangane xa ken xalangante ɲani. Allah ganno tanga. Allahu a'lam wa a'lam.